Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Уһук Илиҥҥи уонна Арктика ипотеката программанан Арассыыйа Арктика түөлбэтигэр тутуу үлэтэ тэтимирэр. Ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр биэс хоту оройуон олохтоохторугар көмөҕө кэлэр Орто Халыматааҕы быыһыыр-көрдүүр сулууспа байыастара сылы эргиччи үрдүкү бэлэмнээхтэр. Бу өрөбүллэргэ Чурапчыга Дыгын оонньууларын сүүмэрдиир түһүмэҕэ ыытыллыа. Ол түмүгүнэн финальнай турнирга кыттарга бүтэһик путевканы ким ылара быһаарыллыа. Уһук Илиҥҥи уонна Арктика ипотеката программанан Арассыыйа Арктикатааҕы түөлбэтигэр тутуу үлэтэ 72 бырыһыанынан үрдээтэ. Уһук Илин сайдыытыгар министр Алексей Чекунков иһитиннэрбитинэн, ааспыт 2025 сылга Арктика регионнарыгар 10 тыһыынчаттан тахса чэпчэтиилээх кредит бэриллибит. 2023 сылтан 23 тыһыынча дьиэ кэргэн олорор условията тупсубут, оттон кредити биэриигэ Архангельскай уобалас, Красноярскай край уонна Мурманскай уобалас үрдүк көрдөрүүлээх. Бүгүҥҥэттэн Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэригэр Кыайыы күнүнэн төлөбүрү ыытыы саҕаланар. 10 тыһыынча солкуобай кээмэйдээх төлөбүр Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар сулууспалаабыт, бааһырыыттан, контузияттан эбэтэр араас эчэйииттэн инбэлиит буолбут бэтэрээннэргэ бэриллэр. Ону таһынан байыаннай дьайыыга кыттыбыт, анал сорудахтары толорбут, өстөөх тыылыгар эбэтэр тас дойдуларга байыаннай эбээһинэһи толорбут дьоҥҥо эмиэ көрүллэр. Санатар буоллахха, Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев быһаарыытынан Биһиги өрөспүүбүлүкэбит бэтэрээннэрэ федеральнай төлөбүрү таһынан Кыайыы күнүнэн 1 миллион солкуобай эбии ылаллар. Дьокуускайга профсоюз федерациятын сэбиэтэ ыытылынна. Сэбиэт салайааччылара уонна чилиэттэрэ 2025 сыллааҕы үлэ түмүгүн дьүүллэстилэр. Ол курдук үлэ миэстэтигэр тахсар быһылаан аччаабыт эрээри, дьон өлүүтэ 36 бырыһыанынан үрдээбит. Эмиэ биир сүрүн болҕомто үлэ кодексыгар кэһиллиилэргэ ууруллар, сылга түөрт тыһыынчаттан тахса кэһиллии бэлиэтэнэр дииллэр. Бу уонна да атын боппуруостары сэбиэккэ дьүүллэстилэр, дьаһаллары ылыннылар. Салгыы Өрөспүүбүлүкэ профсоюзтарын федерацията ыам ыйын бастакы күнүнээҕи тэрээһиннэргэ кыттыытын дьүүллэстилэр. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан ыла биһиги бу Первай Майдааҕы ыытар араас тэрээһиннэрбит сүнньүнэн биһиги парааттарбыт куоракка параат ыытыллыбат. Ол оннугар буоллаҕына биһиги чопчу хайысхалары ыламмыт тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук ыам ыйын бастакы күнүгэр биһиги норуот доҕордоһуутун болуоссатыгар былырыын ыыппыппыт курдук үлэһит киһини уруйдааһын диэн сүрдээх оттон киэҥ тэрээһиннээх мээнэ бардалааһыннаах тэрээһин ыытаары турабыт. Ветеринария тэрилтэлэрин техническэй базаларын бөҕөргөтүү улахан суолталаах. Ол иһин Саха сиригэр 2023 сылтан бэттэх туһааннаах үлэһиттэр 32 саҥа техникэлэри ыллылар. Онно эбии бүгүн саҥа тимир көлө күлүүстэрин Чурапчытааҕы, Сунтаардааҕы салаа салалталарыгар уонна Дьокуускайдааҕы лабораторияҕа туттардылар. Маны тэҥэ Үөһээ Халыма, Абый Өлөөн уонна Эбээн Бытантай бэтэринээрдэрэ ыраах учаастактарга таба ыстаадаларыгар саҥа бураанынан түргэнник тиийиэхтэрэ. Уопсайынан саҥа техникэлэринэн сылдьан ветеринардар сүөһүлэргэ, сылгыларга уонна дьиэ кыылларыгар быһыыны биэрэллэр, эмтээн-томтоон, сыстыганнаах ыарыы тарҕаныытын бохсоллор. Отуттан таха техника кэлэн улуустарга тарҕанна. Бу бүгүн эмиэ бу улуустар тутаннар дезинфекция ыытар, ыраастыыр үлэни ыытар техникалар, ону тэһинэн уһук ытар хоту улуустарга сол иис суох сол иис суох улуустарыгар бу бураанынан тиийэн дьиэ кыылын көрөр-истэр, эмтиир, вакцина быһыы туруорар техникалар баар буолаллар олус суолталаах. Россия таһымыгар ветеринарнай сулууспа үлэтигэр болҕомто өссө күүһүрэр. Уонна инникитин биһиги баар лабораториялары, ветеринарнай пууннары саҥардыы, ремоннээһин үлэтин эмиэ ыытыахпыт. Ыксалаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр биэс хоту оройуон олохтоохторугар көмөҕө кэлэр Орто Халыматааҕы быыһыыр көрдүүр сулууспа байыастара сылы эргиччи үрдүк бэлэмнээх буолаллара эрэйиллэр. Ол курдук дьыл кэмиттэн тутулуга суох, түүн күнүс буоллун, байыастар нэһилиэнньэ олоҕор куттал суоһуур түгэнигэр бастакынан көмөҕө кэлэллэр, өрүһүйэргэ мэлдьи бэлэмнэр. Орто Халымаҕа быыһыыр көрдүүр сулууспа уонча сыллааҕыта тэриллибитэ. Итиэннэ бу сыллар устата сааскы халааҥҥа, суол саахалыгар, дьон сүтэр түгэнигэр онтон да атын ыксаллаах быһыыга киирбит иһитиннэриилэргэ байыастар көмөнү оҥордулар. Спуск с высоты на шнуре отработкалыыр дьабыт, ол эбэтэр беспарашютное десантирование. Ааспыт сылга сүүрбэччэ саахал тахсыбыта. Уон аварийно-спасательный үлэлэр уонна поисково-спасательный үлэлэр буолбуттара. Хомойуох иһин, икки киһи көстүбэтэ. Биһи биэс району көрөбүт, ол эбэтэр биэс хотугулуу районнар үс Халыма уонна Аллайыха уонна Абый нэһилиэнньэлэрэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин исписэлиистэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин кытта үлэни быспаттар. Ааспыт нэдиэлэ устата Саха сиригэр 800 байыас уонна кинилэр чугас дьоно көмөнөн туһаннылар. Ол иһигэр Ростов-на-Дону госпиталлааҕы хайысхатынан эмиэ. 900-тэн тахса тус уонна бөлөҕүнэн консультация оҥоһулунна. Оттон сүтүктээх ийэлэри өйүүр соруктаах «Терапия искусством» диэн программа үлэтэ эмиэ салҕанар. Филиалларбытыгар байыаннай дьайыы чугас дьоннорун сүтэрбиттээхтэргэ анаан биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн үлэлэр былаан быһыытынан бара тураллар. Маннык дьарыктарга психологическай өҥөнү Дьокуускайга 31 9 9 нүөмэринэн эрийэн үлэ чааһыгар суруттарыаххытын сөп. Мантан улуустааҕы филиалбытын үлэлэрин уонна ситимнэрин билсиэххитин сөп. Суһал көмөнү күнүстэри-түүннэри үлэлиир телефон доверия 8 800 135 биэһин. Нам улууһун Никольскай нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ анал байыаннай дьайыыга хорсуннук охтубут биир дойдулаахтарын Геннадий Черноградскайы кэриэстээтилэр. Саҥа уулуссаҕа хорсун буойун аатын иҥэрдилэр, кини кэриэһигэр Мымах рингэ аһаҕас бокса турнира ыытылынна. Ньургуйаана Романова салгыыр. Баара-суоҕа 25 сааһыгар дойдутун туһугар сырдык тыынын биэрбит Геннадий Черноградскай кылгас олоҕун чиэстээхтик уонна хорсуннук олорон ааста. Гена 2018 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан Хабаровскай куоракка сулууспалаабыта. Салгыы хантараагынан Сирийскэй Арабскай Өрөспүүбүлүкэ байыаннай дьайыытыгар кыттыбыта. За воинскую доблесть бастакы истиэпэн За отвагу мэтээл хаһаайына Эр санаа уордьан кавалера. Кини төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Никольскай саҥа кыбаарталын биир уулуссатыгар хорсун буойун аата иҥэрилиннэ. Бу сыһыыларынан, бу алаастарынан сүүрэ-көтө сылдьан улааппыт уолбут. Күннэр-дьыллар сүрдээх түргэнник ааһаллар. Манна оҕолор кэлэннэр, дьон сэргэ кэлэн мустан бу уулусса тоҕо маннык ааттаннай диэн хайдах курдук ыччат олорон ааспытын, манна спортка, боксаҕа тэбээтин дьоҕурунан ханнык даҕаны көрүҥҥэ барытыгар даҕаны кыттан, оттон кини дэгиттэр этэ. Геннадий оҕо сааһыттан тустуунан, боксанан дьарыктаммыта. Үүнэр көлүөнэ туһугар эйэлээх олоҕу уһансыбыт чаҕылхай ыччат кэриэһигэр Мыымах Рин бокса аһаҕас турнира ыытылынна. Элбэх кыттааччылаах, сытыы хатайсыылаах күрэх үс күн ньиргийдэ. Турнирга Гена тренердэрэ муһуннулар. Ринга тыҥааһыннаах киирсиилэригэр спортсменнар кыайыы туһугар дьулустулар. 30 килоҕа онно үчүгэйдик кииристим. Дьэ саныыбын. Ото сопернигин нормально үчүгэй этэ. Чурапчыга бастаабытым, Кэбээйгэ иккистээбитим. Онно Бороҕоҥҥо биирдэ хаттырбытым, миэстэлэспитэҕим. Онно биирдэ иккис миэстэ буолбутум. Кандидат мастера спорта нормативын толорбута. Гена оттон бу эрииттэн кэлбитигэр эмиэ хойукааҥҥылы билсэр этибит. Бүтэһигин 2024 сыллаахха Благовещенск куоракка билсэ диэбиппит. Баҕа санаата диэн маастарын маастарбын толоруом диэн адьаха улахан баҕа санаалаах этэ. Буойун аатын үйэтитэр биир тэрээһининэн Иван Шарапов аатынан сири туһаныы түмэлигэр «Наш Гена» диэн быыстапка арылынна. Манна Гена сирдээҕи олоҕун мала-сала, спортивнай ситиһиилэрэ, бойобуой наҕараадалара турдулар. Юрген Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Горнай улууһун киин модельнай библиотекатыгар ытык киһи Константин Леонтьев аҕыһын сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүн бэлиэтээтилэр. Горнайтан СССР спордун бастакы маастара улуус, Ааһыма уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Константин Васильевич бэйэтин кэмигэр сулус буолан тыкпыт бөҕөс. Роман Дмитриев, Николай Захаров-Сахаачча, Николай Неустроев, Вячеслав Карпов, Петр Платонов курдук саха сирин биллиилээх тустууктарын кэккэлэригэр сылдьыбыта. Улахан түһүлгэлэргэ киирсэн үгүс ситиһиини аҕалбыта. Али Алиев бирииһин кыайыылааҕар Софияҕа буолбут тохсус аан дойдутааҕы ыччат уонна устудьуоннар бэстибээллэрин боруонса призерыгар үөлээннээхтэрэ, спорт бэтэрээннэрэ эҕэрдэ тылларын эттилэр. Төһөтө 906 эттэҕиллээх ахсынньы бүтэһигэр Дьокуускай куорат аҕа чемпионата Нууча театра буолбута. Онно буолла улуу тустууктар бары кэлбиттэрэ. Петр Алексеев диэн Россияҕа үс төгүллээх чемпион, үс төгүллээх призерын Синньигэс быыттан ылан өркутун таһааран тиэрэ быраҕан түһэр. 1906 сыллаахха Москваҕа мин трудовой резерв общество бараммын күрэхтэһэр дьаммын алҕаска Константин Леонтьеви көрсүбүт. Онно дьэн дьэ хоһоҥҥор киллэрэн көрдөрөн, ону хоһоҕор буллаҕына хахааччылыын бииргэ олороллор, биир нүөмэргэ хахааччылыын кургуом бииргэ бардылар да биир хоско кургуом түһэллэр. Бу өрөбүллэргэ Чурапчыга Дыгын оонньууларын уочараттаах сүүмэрдиир түһүмэҕэ ыытыллыа. Ол түмүгүнэн финальнай турнирга кыттарга бүтэһик путевканы ким ылара быһаарыллыа. Манна бастакынан бэйэлэрин холонор бөҕөстөртөн саҕалаан, инники сыллар чөмпүйүөннэрэ Дьулустан Ноговицын, Алексей Уваровскай күөн көрсүөхтэрэ. Түһүмэх кыайыылааҕа 300 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланыа, иккис миэстэҕэ 200 тыһыынча, оттон үһүс үктэлгэ тахсыбыт спортсмеҥҥа убаһа биэриэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан финалга кыттарга путевканы сэттэ мадьыны ылла. Бу күннэргэ Аммаҕа улуус бары нэһилиэгиттэн култуура дьиэлэрэ уус-уран самодеятельность бэстибээлигэр муһуннулар. Кыттааччылар улуустарыгар, нэһилиэктэригэр тыа хаһаайыстыбатын, култуура сайдыытын көрдөрөр мюзикллары туруоран бар дьон биһирэбилин ыллылар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Быйыл Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбатын республикаҕа култуура сыла биллэриллэн, бу тула араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытыллаллар, бэстибээллэр тэриллэллэр. Маныаха култуура эйгэтин үлэһиттэрэ уус-уран самодеятельность бэстибээлин тэрийэн, нэһилиэктэрин талааннаах дьонун мунньан мюзикл туруордулар. Арыый даҕаны ураты соҕус көстүү буоллун диэммит мюзикл туруоттардыбыт. Онон нэһилиэктэрбит бэйэлэрин күүстэринэн балаһыанньа быһыытынан ыйыллыбыт бириэмэҕэ мюзикллары туруоран киирэн көрдөрө сылдьаллар. Икки күн устата үлэлиэхтэрэ. Мюзикл диэммит буоллаҕына то биһиги бу культурабыт дьиэлэрэ нэһилиэккэ барыттан формированиелаах арааһынай жанрынан бу норуотун творчествотын барытынан дьарыктаналлар. Ол курдук олор фольклор буоллун, ырыа, үҥкүү, театр, ону бу мюзиклга именно барытын холбоон таҥан биир улахан уопсай представление оҥордуннар диэн. Нэһилиэк сынньалаҥ кииннэрин үлэһиттэрэ мюзикл курдук ыарахан музыкальнай, театральнай жанры туруорарга холоннулар. Кинилэргэ манна түөлбэлэрин талааннаах дьоно-сэргэтэ күүс-көмө буоллулар. Мюзиклбыт аата Саппыйа сайылыга диэн. Бу манна ол урукку кэмҥэ колхоз саҕана 11 герой ийэ герой ийэ ыанньыксыттаан ааспыт историята. Биһиги үксүн оттон урут эбээлэрбит ол ол кэмҥэ ыллаабыт ырыаларын холобур да ол ырыалар ылланнылар. Тимофей Спиридонович Лукин туһунан мюзикл туруордубут. Барыта ырыа, үҥкүү, монолог, туох основной геройдарбыт уоллаах кыыс туох дьоруойбут төрөөһүнүттэн саҕалаан көстөр. Бэстибээл нүөмэрдэрин Амма улууһуттан төрүттээх республика тыйаатырдарын артыыстара, үҥкүүһүттэрэ сыаналаатылар. Олус интириэһинэй. Мин хайдах эрэ бэйэм холобура олус маннык бэйэбин уйадыйа-уйадыйа таарыйтара-таарыйтара наһаа астынан дьүүллүү олоробун. Ити урукку ырыалары, Амма туһунан ырыалары игин ыллаатылар. Онтон көрөөччүлэр маннык бэстибээл хайаан да тэриллэрин наадатын бэлиэтээтилэр. Манна нэһилиэк дьонун-сэргэтин сомоҕолоһуута, дойдуларыгар таптал, ытыктабыл барыта көстөр диэн санааларын үллэһиннилэр. Улуус араас нэһилиэктэртэн киирэммит бу фестивальга кытта сылдьабыт. Бу фестиваль дьону түмэр, сомоҕолуур, үрдээх элбэх тэрээһин үлэ ыытылынна. Тыа, тыа сиригэр, холобура тыа сиригэр улахан сэргэхсийии таҕыста диэн саналыым. Бэстибээл икки күн устата Амма дьонугар-сэргэтигэр умнуллубат түгэннэри, ырыа-тойук дьоро күннэрин бэлэхтээтэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Бу чааска итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.